Sa enn vre zistwar d'enn zom ki ti apel Zezi e ki ti viv ena 2000 an. Nou pa bien sir kouma bann zanfan finn dekouver laverite lor Zezi. Kitfwa sa finn ariv koumsa. Kikenn inn trouv twa? Pa mwa. Mwa osi non. Twa? Mo krwar pa. Oke, anou ale. Dir seki to le, Benjamin. Mwa, mo krwar ki Bondie finn avoy Zezi. Zis akoz li pe fer mirak? Bien kapav tousala mazik. Wes, nou kouma explik sa? Get sa, Zoel, mo pena pou explike. Mirak se bann mervey ki zis Bondie kapav fer. To le dir kouma fer aveg retrouv kler? We. Mwa, mo pa krwar nanye ladan. Mwa, wi. Sara, ki to pe fer isi? Mo'nn bliye donn bourik lerb, e kan mo'nn tann twa pe koz lor Zezi, mo'nn anvi kone ki to ti pe dir koumsa. Ki to kone lor Zezi, twa? Mo konn boukou. Mo granmer konn so mama ki apel Mari. Li finn rakont mwa tou, so nesans ek enn ta ankor. Vremem enn zoli zistwar. Mari ti enn zenn fi ki ti viv a Nazaret e li ti sipoze pou marye ek enn om ki apel Zozef. Enn zour, Bondie finn avoy lanz Gabriel. Pa bizin per, Mari. Bondie finn akord twa so faver. To pou ansint, to pou gagn enn ti garson, to pou apel li Zezi. Abe kouma? Mo enn zenn fi vierz. Lesintespri pou vinn lor twa. Lakoz sa, sa zanfan sin ki pou ne la pou apel Garson Bondie. So rwayom pa pou fini zame. Mari ti per sa anz la? Mwa, si enn anz ti vinn koz ar mwa, mo ti pou gagn per. Ki'nn arive? Zom Nazaret, ekoute. Lanperer Sezar Ogis. Gouvernman tir lalwa ki tou misie bizin al dan landrwa kot zot finn ne pou anrezistre zot. To kone, sign to nom lor de trwa papie. Lerla, Zozef amenn Mari ar li dan lavil Betleem kot li ti ne. Ler zot ariv Betleem, ti ena boukou dimoun laba e tou lotel ti ranpli. Sel plas ki Zozef resi trouve pou zot reste, se dan lekiri. Ki, parey koumsa? Bien parey koumsa. E sa swar lamem, Zezi finn ne. Ti ena bann berze lor montagn pre ar lekiri. Zot ti pe vey zot bann mouton, kan enn sel kout, enn anz inn paret ar zot. Azordi mem, dan site David, zot Sover finn ne, Kris, Lesegner. Toutswit, bann berze finn al get ti baba la. Li ti pe dormi dan enn kes. Mazinn enn kou, zot inn met li dan enn kes kouma mo servi pou donn bourik manze. Apre so nesans, Mari ek Zozef finn amenn Zezi dan tanp a Zerizalem. Zot finn zwenn Simeon ki ti bien kontan Bondie. Segner, asterla mo kapav mor trankil, dan lape, dapre to parol. Bondie finn promet Simeon ki li pou trouv Zezi. Mo prop lizie finn trouv Lesover. Bondie finn swazir sa zanfan la. Ki Bondie beni zot. Kan lanfan Zezi pou grandi, limem Bondie pou servi pou pardonn tou dimoun partou, tou bann move kiksoz zot panse, zot dir, zot fer. Bondie apel sa pese. Donk, Zezi ti enn baba, aster li enn om. Be zame li ti enn zenes? Biensir ta. Granmer dir mwa kan Zezi ti ena anviron 12 an, Mari ek Zozef ti amenn li dan Zerizalem. Zezi finn al dan tanp e li'nn koz ar tou bann sef ek profeser. Kisannla sa zanfan la? Ala kestion la! Li sort Nazaret. Nou ti krwar li'nn retourn ar nou. Eskiz li pou so antouzias. Apre sa, Zezi retourn lakaz ar so fami. Letan li grandi, li vinn de plizanpli malin. Vale bizin konble. Nivle tou kolinn. Enn zour, Zezi finn al get so kouzin Zan Batis. Zan ti batiz dimoun ki ti le ekout Bondie. Li'nn batiz Zezi sa zour la. Dimoun ki ti la finn tann lavwa Bondie depi lesiel. E Bondie dir, "Tomem mo Garson, to fer mo leker kontan." Lerla, ki li finn fer? Li'nn koumans vizit enn lavil apre enn lot ek montre dimoun ki Bondie ete. Bonzour. Bonzour. Zezi finn retourn Nazaret kot li ti grandi. Enn zour li al dan tanp e bann sef demann li pou lir dan liv Bondie seki finn ekrir. Pasaz liv sakre ki Zezi ti lir koz lor plan Bondie pou anvoy Zezi pouki partou dimoun kapav viv ek Bondie toultan. Lespri Disegner li lor mwa. Li'nn swazir mwa pou aport labonn nouvel bann pov. Li finn avoy mwa pou proklam delivrans bann prizonie e pou bann aveg kapav trouv kler, pou donn liberte tou bann seki oprime, pou anonse ki ler finn arive kan Lesegner pou sov so pep. Li koz bien, hein? Li koz bien, hein? Vremem sa. Sorti dan liv Ezai sa. Sa parol la, zordi mem pe arive. Wi, aster la mem. Laparol pe akonpli, ena zis Lemesi ki kapav fer sa arive. Ki to ve dir, twa? Pena okenn profet ki bien aksepte dan so prop pei. Zistwar la kontigne. Zezi desann, li al bor lamer Galile. Anou al enn tigit pli lwin kot delo fon. Lerla, twa ek to bann kamarad zet zot file. Ayo, Met, nou'nn travay tout lanwit, e tou sa dan vid. Me si to dir sa, korek, mo dakor ar twa. Zak! Zan! Zan, Zak, les zot bato isi, donn nou enn koudme, vit! Pa kapav, nou bien okipe. Mo krwar ki lerla, Pier finn konpran ki Zezi, limem Garson Bondie. Me Pier ti gagn per. Li ti finn fer boukou move kiksoz dan lavi. Li pa kapav konpran kouma enn dimoun si pir ek pwisan kouma Zezi kapav aksepte kikenn osi sal ki li. Pa koste ar mwa, Segner. Ena pese dan mwa. Pa bizin per. Mo bizin ale. Wi, mwa osi mo bizin ale. Mwa osi. Orevwar. Orevwar. Kot to ti ete, Benjamin? Touzour ek kamarad? Wi, papa. Kaleb osi? Wi, papa. Plizier fwa mo'nn dir twa pa perdi letan ar sa garson la. Me papa. To kone so papa krwar tou sa bann zistwar lor Zezi la. Me ki pa bon? Nou, nou krwar Bondie pou avoy enn lerwa for. So papa krwar kikenn ne dan enn lekiri, se li lerwa la. Fer riye. Me si papa Kaleb ena rezon? Non, Benjamin, nou pa pou kontign diskit lor la ankor. Wi, pa. Twa ki move, abandonn to move semin, e twa ki peser, abandonn to move panse, e tourn twa ar Lesegner, e li pou pitie twa, parski so pardon bien gran, lerla to pou al dan lazwa ek dan lape. Atann, ekout ki'nn arive zordi, mo ti laba. Koze? Zezi dan tanp ti pe montre dimoun lor lamour Bondie. Ti ena enn gran lafoul andan ek boukou plis dimoun ti pe atann deor. Zot tou ti anvi trouv li. Zezi, Zezi, mo sipliye twa, vinn sov mo sel tifi. Met, pran pitie, li ena selman 12 an e li pe mor. Silvouple, vinn get li. Zairis, mo bien sagrin. Zezi! To tifi inn fek mor, pa bizin deranz Lemet. Pa trakase. Si to ena lafwa, li pou bien. Posib sa? Posib sa? Tifi, leve. Donn li kiksoz pou manze. Ta vre, ti ena sa? Vremem, zame to pa pou krwar li ti malad. Papa dir Zezi frekant bann ki fer move kiksoz. Li dir ki zot enn bann peser. Wi, vremem sa. Me se parski Zezi kontan ek pran kont tou bann dimoun, ninport ki li ete. Mo papa dir mwa ti ena enn misie ki ti apel Matie, ki ti ramas kas ar bann dimoun ki pey tax kan zot vinn dan lavil. Swiv mwa. Matie parmi sa 12 dimoun ki Zezi finn swazir pou vinn so disip. Zot so bann meyer kamarad, zot ti partou ar li pou ed li koz ek dimoun lor Bondie. Ti ena Simon, limem Pier, Andre, ki ti frer Pier, Zak, Zan, Filip, Bartelemi, Matie biensir, Toma, enn lot Zak, enn lot Simon, Zida, Zak so frer, ek osi Zida Iskariot. Kouma to rapel tousala? Li enn malin. To krwar sa twa, parski to enn gran lalo. Pa ditou. To bet kouma to vie bourik. E Tabito, mo kamarad sa. Kisannla Bito? Koze? Les li trankil. Ah bon? Kisannla pou aret mwa? Twa? Lev ar li ta! Tir so manze! Bat li! Fil li! Ay, fer mal! To pli soufer si pa netwaye. Ki'nn arive? Li finn lager. Mo pa'nn demann twa, Lea. Pardon. Mo finn gagn lager ar Kaleb. Zot ti pe koz lor Zezi. Li ek so larme souvan zwenn dan lekiri Sara. Mo'nn dir twa pa perdi letan koz lor Zezi. Li pa nou lerwa, e zame li pa pou vinn nou lerwa. Me papa, mo krwar ki vremem li Garson Bondie. E ase! To pa pe met tro dir ar sa piti la? Mo pa panse. Toutfason, problem pe regle. Mo'nn aprann kapav ena enn tret parmi bann swadizan disip Zezi. Si sa vre, li pou aret fatig nou dan de trwa zour. Kontan zot lennmi. Fer dibien dimoun ki ayir ou. Beni bann ki modi ou. Priye pou bann ki maltret ou. Si kikenn donn twa enn klak lor enn lazou, les li bat twa lor lot lazou la. Si kikenn pran to palto, abe donn li to simiz osi. Done kan dimoun demann twa kiksoz. Si kikenn pran kiksoz ki pou twa, pa bizin demann li rann twa sa. Fer pou lezot seki to ti a voudre zot fer pou twa. Mo ti a bien kontan konn sa zom la. To panse ki limem Lemesi? Ki ti pe anvi dir par Lemesi? Dan tanp, zot servi sa koze la. Mesi vedir seki inn promet. Ale, anou swiv li. Manze la bon. Gra sa. Sa fasil krwar sa. Ki li pe fer isi, sannla? Pa kone. Si sa zom la ti enn vre profet, li ti pou kone ki kalite fam ki pe tous li. Li ti pou kone ki li amenn enn lavi bien sal. Mo konn li sa fam la, Simon. Les mo dir twa kiksoz. Ti ena de zom ki ti dwa larzan enn kaser. Enn ti dwa 500 pies, lot la ti dwa 50. Ni enn ni lot pa finn kapav pey zot det, alor li finn akit zot. Lakel de de pou kontan li plis? Mo sipoze sa ki ti ena pli gro det pou rande, pa vre? To'nn dir bien. To trouv sa fam la? Mo finn vinn kot twa, to pa finn lav mo lipie. Me li, linn lav mo lipie avek so larm e li finn swiy li avek so seve. To pa'nn anbras mwa kan mo'nn vini, me li, li pa'nn aret anbras mo lipie. To pa finn vers delwil lor mo latet, me li, li finn fann parfin lor mo lipie. Les mo dir twa, sa gran lamour ki li finn montre la prouve ki tou so pese finn pardone. Seki inn gagn tigit pardon, li montre tigit lamour. Tou to pese finn pardone. To lafwa finn sov twa, al dan lape. Lev mwa lao. Mont lor mo zepol. Ki pozision to trouve aster? Wi, mo trouv Zezi. Enn semer inn al sem so bann lagrin. Letan li seme, inpe tom lor sime e finn pietinn zot. E bann zwazo inn vinn manz zot. Inpe finn tom dan bann ros. Ler plant la finn pouse, zot inn sek parski pa ti ena ase delo. Inpe finn tom dan pikan. Ler plant la finn pouse, bann pikan finn touf zot. Inpe finn tom dan bon later. Zot inn pouse e zot inn raporte 100 lagrin sakenn. Ala lexplikasion parabol la. Lagrin, samem parol Bondie. Lagrin ki tom lor sime reprezant bann ki ekoute. Me diab vini e li tir parol la depi dan zot leker pou anpes zot krwar, pouki zot pa kapav et sove. Lagrin ki tom dan bann ros reprezant bann ki resevwar laparol avek zwa, me zot san rasinn. Zot krwar pandan enn ti letan, e ler ena difikilte, zot kit lafwa. Lagrin ki tom dan pikan, se bann ki ekoute. Me bann traka, bann rises e bann plezir lavi pran plas ek touf zot. E zot frwi zame mir. Lagrin ki tom dan bon later reprezant bann ki finn resevwar laparol avek enn bon leker obeisan, e zot perseverans raport frwi. Zezi! Nou tou pe al mor la! Vag pe kouver nou! Nou tou pou nwaye! Sap nou, Met! Kot zot lafwa? Sa interes mwa. Komie sa koute? Natan, Natan! To'nn tande? Zezi pe vini. Li vinn isi? Li pe vinn andeor lavil. Vini, nou bizin ale. Vini, vini. Mo sagrin mo'nn bat twa, Benzamin. Pardonn mwa. Met, ranvway sa bann dimoun la, pou zot kapav al dan bann vilaz ek laferm dan vwazinaz. Isi pena manze ek plas pou dormi. Nou lwin ar tou. Donn zot kiksoz zotmem pou manze. Nou ena zis sink dipin ek de pwason. Mo beni twa, Segner Bondie, Lerwa liniver, se twa ki fer dipin sorti depi dan later. Sa enn mirak, sa. Oh! Inkrwayab, sa, do! Kouma to ankor kapav doute? Zezi, Garson Bondie. Kot to sorti? Pa, mo bizin dir laverite. Nou tou nou'nn al get Zezi. Hein? Mo ankor dan sok, mem si mo finn trouv sa ar mo prop lizie, avek zis de pwason ek de trwa dipin, li'nn reysi nouri tou sa lafoul la. Ki kone, Jonathan, kapav vre vre limem Lemesi. Pa koumans krwar dan sa betiz la. Ki nou bizin fer? Ki finn ekrir dan liv? Kouma to konpran sa, twa? Kontan Lesegner Die ek tou to leker, ek tou to nam, ek tou to lafors, ek tou to lespri. E kontan to prosin kouma tomem. To'nn bien dir, fer sa e to pou viv. Be kisannla mo prosin? Enn fwa enn zom ti pe desann depi Zerizalem ziska Zeriko. Voler finn atak li, kokin li, bat li ziska li preske mor. Dan sa ler la, enn pret inn pas par la. Kan li finn trouv li, linn sot sime, linn ale. Parey koumsa, enn Levit osi inn pas par la. Linn trouv blese la e linn sot sime, linn ale. Me enn Samaritin ki ti pas par la finn trouv blese la. Kan linn trouv so kondision, so leker finn touse. Linn aprose, linn vid delwil ek divin lor so blesir e linn bann li. Lerla linn met li lor so bourik e linn amenn li dan enn lotel kot linn pran swin ar li. Landime, linn donn patron la de pies larzan e linn demann li kontign pran swin ar li. E linn dir, "Kan mo revini, mo pou ranbours twa tou seki to'nn depanse." Lekel dan sa trwa la finn azir kouma enn prosin pou zom ki voler inn atake? Seki finn fer li dibien. To osi fer parey. Hop! Les tou bann ti zanfan vinn ar mwa e fode pa anpes zot. Rwayom Bondie, li pou dimoun ki kouma bann zanfan. Laverite, mo dir zot, si kikenn pa resevwar Rwayom Bondie kouma enn ti zanfan, li pa pou rant dan lerwayom. Me si kikenn resevwar enn zanfan an mo nom, li resevwar mwa. E seki akeyir mwa, li pe akeyir seki finn avoy mwa. Seki pli tipti parmi zot, limem pli gran. Ey, ki pe arive? Ki pe pase? Zezi de Nazaret pe pas par isi. Zezi! Garson David, pran pitie lor mwa! Li fer mirak. Kikfwa li kapav fer kiksoz. To krwar li kapav ed nou? To krwar? To krwar? Res trankil. Silans. Ki to anvi mo fer pou twa? Mo anvi retrouv kler. Trouv kler. To lafwa finn geri twa. Mo trouv kler. Mo trouv kler. Sa zom la vremem enn profet. Mo Segner, mo Met, sov mwa. O Segner, sov nou, sov nou. Gloire à Dieu. Montre-nous le vrai chemin, Maître. Wi, mo pe trouv li. Ala li vini. Kifer boug la pe mont lor pie? Li tro kourt pou trouv dan lafoul. Degaze, desann, Zase. Mo bizin res kot twa zordi. Kot mwa? Li al kot enn boug ki viv dan pese? Kisannla pou li al kot li? Boug ki ramas tax, sa. Dernie landrwa ki mo ti pou Kouma Zase konn Zezi koumsa? Ekout mwa. Mo donn lamwatie mo dibien pou bann pov. E si mo'nn kokin kikenn, mo promet pou rann li kat fwa plis. Inkrwayab sa! Enn kolekter tax ki fer ranboursman, inposib sa. Lesali finn rant dan to lakaz zordi, parski sa zom la osi enn desandan Abraam. Lefis de lom finn vinn sers e sov bann perdi. Ekoute, nou pou bizin al Zerizalem. Laba tou seki bann profet finn ekrir lor Lefis de lom pou arive. Pou livre li dan lame bann payin. Zot pou mok li, zot pou insilt li e pou kras lor li. Zot pou fwet li ek touy li. Me lor trwaziem zour, li pou reviv. Alo, Sara. Hey! Alo. Ena enn sanzman dan sa landrwa la. Wi, bourik Sara nepli la. Li pa'nn perdi, mo'nn les enn dimoun servi li. Kisannla pou al pran to vie bourik? Rabi, donn lord to disip pou res trankil. Abe, si mo bann disip res trankil, alor se bann ros ki pou kriye. Lape, loner, lasante. Aleluya. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19. Kifer Zezi ankoler? Zot pe fer tanp la vinn enn bazar olie enn landrwa kot bizin priye Bondie. Finn ekrir dan liv, mo lakaz enn lakaz lapriyer, me zot fer li vinn enn kavern voler. Ey, enn dimoun anpes li fer sa! Aret li! Aret li! Bien tigit sa. Pa kapav donn plis? Ekout mwa. Sa pov vev la finn donn plis ki tou lezot. Li vre ki lezot finn donn pies larzan dan seki zot ti ena sirplis. Me li, dan so mizer, li finn donn tou seki li ti ena pou viv. Met, nou kone ki to lansegnman drwat, ki to pa get de lizie personn, kelkeswa so linportans, e ki to lansegnman, li laverite. Dir nou, eski li kont nou lalwa sa kan nou pey tax lanperer Romin, wi ou non? Atansion, Segner, li pe rod avoy twa manze. Donn mwa enn pies larzan. Enn pies larzan? Ki nom ek ki figir grave lor la? Sezar! Abe rann Sezar seki pou Sezar. Rann Bondie seki pou Bondie. Abe ou kase la, kamarad. Gete, ala Pier, ki to panse li pe fer? Koumadir li pe aste manze pou repa Pak. Mo'nn bien anvi pran sa repa Pak la ar zot avan ki mo soufer. ekout mwa. Mo pa pou manz sa ankor ziska ki li gagn so full signifikasion dan rwayom Bondie. Swa beni, Segner nou Bondie, tomem Lerwa liniver, ki fer divin sort depi dan vign. Pran sa e partaz li ant zot. Swa beni, Segner nou Bondie, tomem ki Lerwa liniver, to fer dipin sort depi dan later. Sa se mo lekor ki pe ofer pou ou. Fer sa an souvenir de mwa. Sa koup la, se nouvo lalians par mo disan ki'nn verse pou zot. Me lame dimoun ki pou tray mwa, li isimem atab avek mwa. E vremem, Lefis de lom bizin mor kouma Bondie finn deside, me maler dimoun ki pou tray li. Pa posib. Kouma kapav sa? Inkrwayab. Segner, dir nou so nom. Segner, mo pare pou al dan prizon avek twa e pou mor avek twa. Ekout mwa, Pier, avan kok sante zordi, twa, trwa fwa to pou dir ki to napa konn mwa. Konsey finn fini pran so desizion. Jonathan, ki pe arive? Koumadir regn sa swadizan lerwa la pre pou ariv a enn fin. Mo finn fek gagn enn mesaz depi konsey. Parmi bann disip Zezi, kikenn ki apel Zida Iskaryot finn dakor pou donn enn koudmin pou aret li. Be kouma zot finn reysi met li dan serk? Pa'nn pran tro boukou. Zis 30 pies an arzan. Ziska swar, zot pou aret Zezi e pou pran prekosion pou li pa sove. Non! Pa sa! Zida. To anbras mwa, sa to manier pou tray Lefis de lom? Met, nou pik zot ar kouto? Ale, aret li. Ase, les li. Enn mirak. Kifer zot bizin vinn ek lepe ek baton koumadir mo enn bandi? Mo pa ti toulezour avek zot dan letanp e zot pa finn esey aret mwa. Me zot ler finn arive, kan pwisans teneb an kontrol. Aret li. Ala manto enn lerwa. Dir nou ki pou arive aster. Eski to anvi sov nou, Mazeste? To anvi sov nou, pa vre? Sa zom la si ti ar Zezi. Madam, mo pa mem konn li. Mo ti trouv zot ansam. To osi to enn dan zot. Non, manti la. Vremem, sa zom la osi ti ar Zezi. Wi, li osi enn Galileen. Sort la ale do. Ki to pe dir? Mo pa sezi twa ditou. Natan, Natan! Ki ena, Benjamin? Sezi sa, li dan pins, vinn ar mwa, nou bizin rod lezot. Kisannla inn bat twa, hein? Dir aster, kisannla pou bat twa? Ase! Ale, larg li. Amenn li divan konsey. Ale! Dir nou, eski to Lemesi? Si mo dir zot, zot napa pou krwar mwa. E si mo poz zot lakestion, zot pa pou reponn mwa. Me apartir mintnan, Lefis de Lom pou asiz akote Bondie Toupwisan. Alor twa, to Lefis de Die? Seki to dir li vre. Kisannla ki donn li sa drwa la pou dir sa? Nou tou, nou'nn tande seki li'nn dir. Nou pou amenn li kot Pilat. Wi, fini enn fwa li. Zot pe amenn Zezi kot Pons Pilat. Pons Pilat? Limem pli move dan tou bann sef Romin. Li finn deza touy dimoun par milie. Li finn fer koulout zot lor lakrwa. Ale. Hey, ki zot pe fer par isi boner koumsa gramatin la? Sa boug la pe fer dezord parmi lepep. Li finn fer enn pagay dan lafwar ditanp. Ki lapenn bizin donn li? Bizin pini li. Mo pa trouv okenn rezon pou kondann li. Okenn rezon. Nou'nn trouv li koupab. Li konsey dimoun pou pa pey tax lanperer. Li pretann ki limem Lemesi, enn lerwa. Enn lerwa? Eski to mem lerwa de Zwif? To dir vre. Li'nn koumans dan Galile, aster li'nn ariv isi. Dan Galile? Ki li enn Galileen sa? Si koumsa, nou al esey rod okip li. Li ankor isi dan Zerizalem, pa vre? Amenn li kot Erod. Kisannla to dir to ete? Kisannla to apel to disip? Boukou dimoun dir ki to kapav fer mirak. fer enn mirak pou mwa. Mazeste, li ti pe fer dezord parmi lepep. Li dir ki limem lerwa. Sa boug la, enn lerwa? Votre Majesté. Bat li for! Retourn li kot Pilat, se so teritwar sa. Sa boug la pa'nn fer nanye ki merit lamor. Donk mo pou fer fwet li e mo pou larg li. Se enn labitid isi ki pou sak fet Pak, to larg enn prizonie. Nou le ki to larg Barabas. Wi, Barabas. E met Zezi amor. Wi, donn nou Barabas. Krisifie li! Wi, krisifie li! Twa, twa, fwet li! Li pa finn fer nanye de mal. Avanse! Bouze! Sorti la! Ale! Rekile! Bouze kan mo dir twa! Eski bannla pou touy li, non? Leve! Deboute! Twa! Kouma to apele? Simon Lesirenn, sef. Vinn par isi. Ase! Les li! Isi! Vini! Pli vit! Pli vit! Aster la, ale! Marse! Tir lakord! Pardonn zot, Papa, ki zot pa kone ki zot pe fer. Li finn sov lezot, les li sov limem. Wi, si to Lemesi, sov twa e sot lor sa lakrwa la. Montre nou enn to bann mirak. bann gard la dir? Li dir, lerwa de Zwif. Si Zezi lerwa, kifer zot fer koumsa ar li? Pa kone. Jonathan, eski to krwar ki Ki pe arive? Papa. Dan to lame, mo remet mo lespri. Mo finn prepar enn tom pou Zezi. Mo ti anvi pran so lekor. Ou kapav pran li. Pardonn nou, nou pe swiv lekor nou Segner. Mo pou ede. Degaze, saba pre pou koumanse. Mo pa le krwar nou pa pou trouv Zezi ankor. Atann enn kout. Eski zot pa rapel seki Zezi finn repete sak fwa? Mwa, mo rapel, Zezi inn dir dan 3 zour ki li pou resisite. Gete, ros la finn roule. Kifer zot pe sers seki vivan parmi bann mor? Li pa isi, li finn resisite. Mazinn seki li'nn dir zot dan Galile, Lefis de Lom pou et livre dan lame bann peser, pou krisifie li e li pou resisite trwaziem zour. Ekout nou, ros la finn deplase. Nou finn desann. E lekor nou Segner finn ale. Nepli la? E, de zom finn paret ar nou, bann anz ki briye kouma soley. E zot inn dir nou, kifer zot pe sers seki vivan parmi bann mor? Vremem, zot bizin krwar nou. Krwar nou. Nou finn trouv zot. Al gete zotmem. Tonbo la vid. Nou Segner finn ale. Pier, to bizin krwar nou. Lesegner finn vremem resisite. Li finn paret ar Simon. Nou pa finn rekonet li pa lor sime. Me kan linn kas dipin, nou'nn rekonet li. A Emaüs, ki linn al fer laba? Lape avek zot. Kifer zot trakase? Kifer dout pe rant dan zot panse? Gete, ala mo lame ek mo lipie. Gete, se bien momem. Tous mwa e zot pou kone. Enn lespri pena laser ni lezo kouma mwa. Samem kiksoz mo ti pe dir zot kan mo ti ankor ar zot, ki tou seki finn predir lor mwa dan lalwa Moiz, dan liv bann profet ek dan bann psom bizin akonplir. Seki finn ekrir, Lemesi bizin soufer e resisite apre trwa zour. E dan so nom, mesaz repantans ek pardon pese bizin prese ar tou bann nasion, a koumanse par Zerizalem. Kan premie fwa Kaleb dir mwa Zezi Garson Bondie, mo pa ti krwar. Me apre mo'nn trouv bann mirak extra ki Zezi inn fer e mo'nn ekout li koz lor lamour Bondie. Mo finn trouve osi kouma zot maltret Zezi. Mo'nn trouv zot bat li. Mo'nn trouv koulout li lor lakrwa. Mo'nn trouv li mor. Mo'nn trouv zot desann so lekor ek sarye li ale. Me mo pa'nn panse ki mo pou trouv Zezi ankor. Kiksoz extra inn arive. Bondie gard so promes. Li ti'nn promet ki li pou resisit Zezi. Li'nn dir nou kan nou krwar ki Zezi Garson Bondie e li'nn mor pou nou, nou viv ar li aster e pou viv ar li touzour. Mo kontan parski samem mo anvi fer. Waw, enn zoli zistwar sa! E li vre! To'nn gete, to'nn trouve ar Kaleb, Joel, Nathan, Benjamin, ki Zezi ete. To'nn trouve, to'nn tann mwa swazir krwar ki Zezi Garson Bondie, ek demann Zezi viv dan mwa. Aster inn ler pou to fer to swa. To ti a kontan demann Zezi pardon aster? To repons kapav: Mo pa pe konpran. Swa, mo pou koz ar mama ek papa avan. Swa, mo pa ankor pare. Swa, to kapav reponn wi. Aster lamem mo le dir Zezi viv dan mwa. Mo le Zezi pardonn mwa pou tou mo bann pese, tou bann move panse, parol ou aksion. E to kapav dir li ki to anvi viv avek li pou touletan. Ler to swazir pou dir wi, koz ar Bondie dan to prop parol ou fer enn lapriyer koumsa: Bondie, mo krwar ki Zezi to Garson. Mersi, Zezi inn mor lor lakrwa pou tou move kiksoz mo'nn panse, dir ek fer. Pardonn mwa mo bann pese. Mo demann ki Zezi res ar mwa e viv dan mwa touzour. Ed mwa pou vinn kouma to ti anvi mo ete. Mersi to reponn mo lapriyer. To ti a kontan fer sa lapriyer la? Si to repons li wi, anou priye Bondie. Mo pou priye dousman. To priye apre mwa fraz par fraz. Bondie, mo krwar ki Zezi to Garson. Mersi, Zezi inn mor lor lakrwa. Pou tou move kiksoz mo'nn panse, dir ek fer. Pardonn mwa mo bann pese. Mo demann ki Zezi res dan mwa e viv dan mwa touzour. Ed mwa pou vinn kouma to ti anvi mo ete. Mersi to reponn mo lapriyer. Amen. Aster, krwar promes Bondie. Li kontan twa, pardonn twa, viv dan twa toultan. Si to'nn fer lapriyer la, ti a bon to dir to mama ou to papa, ou to gran dimoun ou kamarad. La to pe koumans enn de pli gran lavantir de to lavi. Nouvo lamitie la ar Zezi ek Die so Papa. Kat kiksoz pou ed twa konpran e kontan Bondie plis. Lir liv Bondie, Labib, toulezour. Ena promes par santenn Bondie inn ekrir pou twa. Priye Bondie. To kapav dir Bondie tou seki to le, kan e kot to le. Dir lezot lor to kamarad Zezi. E trouv fason res ar dimoun ki konn e kontan Die. Nou finn pas enn bon moman rakont zot sa vre zistwar la lor Zezi. Aster, ariv to tour, al dir bann kamarad.